Patalo fal paya man pamalo le tunu le mai mobile le bang le sofa sa lo tu sa radio Samoa mai Samoa nei au ta tu le va so ta u e tau sang de tasio le te wila lo afe lo se fulu man tonu nei o sia sofa bitoa mo le lau mei faianga Siva Afi Academy te fio fa smile le fio le pule Leota Lene Leota Tajal no tu lango e la mtai na mai nei fa moi ia le ngata fo le mbata ko fio le fia fidota fa tai mo le tai fa no mo le radio Samoa ma no se fun congratulations Mau se fo vai fa tai fo le amang ia mai ia ole a fin dei o te tala lo ia i matu ole we call it lo me fa yang Siva Afi entertainment they say you silafia sa ele matu lo me fa yang ale sai tai song ia su fani tau sang talu na matu ale o toi fa sia nei e fa tai e foi la fionga le a fionga te mai tai palimia ono lon so mai ia le o toi mawai ia le fo toi fa se foi ma fai ma mato po klan ia malum fa na u ra tunu te no la fionga le o tele mai mo le tunu le foi la mai mo sa mo so se tafo le kelope o le tele o alo ma fa na o sa mo ia na e fa matala o ni so na tau sa fio o so lo tau langa ina aso le o na siva mai o la ko ngo fa io e pese io le mena sa o le tele na o alo fa na sa mato fai me fa tasi ia pese io le mena na la ina matal mato kalap wa ona walo fa na ba pe ia o timla ne ia la foi wai loa e to tela o ni se walo fa na o to ai fa fo ma wala to con kalate fa fo ia fa man we ina fa stai fo ia e po alo o tu la foi po alo na we fai ale support ma tua support ma fa na o pe o tu langa na fa stai ai foi ale so ta wala to so pe o tu langa na Leota le Siva Afi o te lole na e saundo le pone nei o fea lava malaka mele mano le tunu Siva Afi o i ile la mei faianga Siva Afi Academy o na le ambai mo le tunu tulanga Siva Afi ia fe pe tulanga na ro e nei ma le si me o e nei o le la talata tono taulanga tu taulanga ia na fo tu silafia o le vale official tourist le tanga tafa ia ma le paka foi le ia nei e o tulanga na Malova tai Leota malova tai so o le ale lu manai malau sila mo le lu manai maduia o le ala mai faianga Siva Afi Academy o le tulanga taimi nei ia la sei tiro ai le fatua amat sei longa nei ia na lo ala ia polas tulanga o ia a taimi nei na power me ko foi o le amata o le talanga o le po kalame le tulanga na nei tai Okay, le la fa malta tana no ngana demba ngana fia fila tunu malanga mai New Zealand, Australia, America, so stuff on the kelope. Te no fa ngolo ia tangal ta fao, ia wel no fa folio le ia ole lau me faianga po le Siva Afi entertainment. I ko le este ia te no nga fo ia ta fo le vanga i lungo pena ta fai lang. Fa fai no fi e fo ina ia taua o le mo le wa afi mo ta no. Le malo le tunu le fianga Leota Lene Leota o le polisili e o tato au fa fia le nei po le tato company ale la me faianga Siva Afi Academy e te mo il no fanga o tangala ta fa pa malanga mai i Samoa nei tau mo re Samoa Spolima i tonu amo. Pa tai mo no. Matau te whaia ni fo aroi le aso lava e te fio mai ai i le Shine Dental, ai e inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whaapea Wins Quotes i le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga ma le ACC i le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau i le bao le se fululua i le se fuluwalu tusanga i le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo i whaonga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului i le Shine Dental. A fio mai le 5 Great South Road, Manukau, Bevala Aule lua fitu ono fafa, lua fitu ono fafa mo le Shine Dental.